yeffeɣ-d yiwen n lexbar yesseḥzanen ass-akini, d akken yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umyurar n la JSK aqdim, wagi d Mulud Terzi, ad t-yerḥem Rebbi, c'est un ancien joueur de la JSK, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Tettwalim le texte-akini, d awal uɛezzi i d-tura la JSK di la page officielle-ines, anda i d-tɛezza tawacult n Mulud Terzi, ancien joueur. Voilà, ɛezzan-ten-id, nekkni ad sen-nini ad wen-d-ifk Rebbi ṣṣber, imawlan-is, voilà. Di tama nniḍen, ula d Ɛibud Milud, amyurar aqdim n la JSK, nwala di la page Facebook-ines, yenna-d belli leḥzen d ameqqran i s-id-sliɣ, yewweḍ leɛfu Rebbi Mulud Terzi, iqeddem-d wid netta iɛezza-d tawacult-is, arraw-is akked wid t-iqerben, ad t-yerḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Nusa-d a Rebbi, ad nuɣal a Rebbi, yedda deg ubrid ideg ara neddu, deg ubrid ur nxellu, yewweḍ ɣer wanda ara naweḍ, d tagi i d ssunna n ddunit. Tura nɛeddi ɣer terbaɛt n Buxbu.